tähendab sellele, mis on meie ainult digitaliseeritud soomlaste. Hello! Mida? Humanas on 2 euro päevad. Igatahes me kolime ühikasse Fun Change of Life Events ja me lähme nüüd võtmetele järele. Hello MTV, welcome to my crib. Juhu! Ma leidsin endale lõpuks voodipesu, mis ma tahan. Või siis selline Paw Patrolli oma. On kätte jõudnud see päev, kus ma hakkan ühikasse kolima. Ja ma ei tea palju ma filmin, sest ma tein also TikTokis laivi sellest. Vaadake kui armsad kõrvitsad. Dekoratiiv kõrvitsad. Kas seda ei saa süüa va? Ma arvan, et see on suvi kõrvitsad. Igatahes, me tegime siis 2 tundi järjest laivi. Nii et aitäh kõigile, kes laivis olid. Väga vahva oli. Ja nüüd me oleme siin koopis, kuupis. Ossime nektariine. Võtsin sulle selle kuri karjumiseks. No nii, jõuduka nait. Ma kardan. Sandra ka kardan. Mitte on nii päike paistab. Nii õudne. Hello, on kätte jõudnud pühapäev. Ja kolimine on day 2. Let's go. Appi. Aga vaadake, kuidas vaade siin on. Seal elab Sass. Ja seal elab Laura. Kodutööd ja ristsõnad ja... Kas seda julgeb? Ja melodid. Nii, vaadake, siin on meie Christmas lights. Me panime siia LED lightsid. Fashion is my passion. Ma lähen kohe ühele koosolekule. Ja siis mul on 8 juhtul kool. Hello, issand, siin kajab. Igal pool kajab reaalselt. Igatahes. Väga fun meeting oli. Ma lähen laupäeval ühte social media workshopi tegema välis üliõpilastele inglise keeles. Nii et selle meeting oli praegu. Ja nii tore valgus on siin. Meil on loeng siin klassis ja see on kõige ebamugavam klass üldse, sest see on nagu mingi koori laulu läheks tegema. Sellest viimane loeng, juhu. Meie väljume siit hoonest 8:00. Jou. Tšau, kuule. Miks õues pime on? Hello, me käisime Ketrinega jälle banaanipoba välja sebimas endal. Seda pole veel menüüs, aga ekstra meile tehti. Ja siis ma nägin väikseid armsaid tüdrukkuid jälle, kellega ma tegin koos pilti. Nad on alati nii toredad ja armsad, nii et... Cute! Juhu! Boba! Study date! Meil on endiselt asjad natukene siin lahjali, aga ei ole üldse hullu. Hello! Vaadake, meie Boba on peaaegu otsas. Igatahes meil hakkab nüüd tuutorite seminaar Ketriniga nii vahva. Ja siis me lähme juba Deltasse turundusklubi klubi õhtud korraldama. Juhu! Ja Siim toob meile Opera Pitsast pitsad kohale. Yes. Ma olen hetkel koolis, tegime mingid gruppitööd ja ma liigun varsti Delta Maija, kus on investeerimisklubi esimene koolitus. Varsti liigun ma Kristjan Jaak Petersoni kuju juurde, kus esmakad orienteeruvad ja siis see on nende viimane punkt, nende orienteerumise viimane punkt ja siis ma lähen vaatan, kuidas nende orienteerumine ja rebasteerimine täna läks. Kui jõgi oleks viski. Kui jõgi oleks viski. Ja mina oleksin sukeldupart.
ja mina oleksin sukelduv part. Mina olen oma ülikooli õpinguid alustasin. Pange perega mõni. No oma 30 aastat. Teadlased ja muud kuulsad inimesed. Tuli alati kui ette. Werneris olid siis päevapakkumised otsas, nii et me liigume Illegaardi. Õpipoisid. Ma ei ole vlogin täna. It's Friday night, my guys. Oleme jõudnud järgmise ühika juurde. Kõik ühikad peab läbi käima oma tudengielu jooksul. Filmin neid sul. Outfit check. Tere hommikust kõigile, ma lähme kohe pitsakioskiga lahedaid pilte tegema ja siis pärast ma lähen välistudengitele sotsiaalmeediat õpetama. Aga on ilus ilm on täna, vaadake neid pilvi. Aga siin ei saa zoomida. Okei, bye bye. Oh my god! Tere! Oh my god, ma käsin just sotsiaalmeedia koolitust tegemas ja ma olen elus. See oli actually fun. Ma mõtlen täiega, kas ma peaksingi hakkama sotsiaalmeedia koolitusi tegema, sest inimesed ütlesid ka, et see oli täiega kasulik ja informatiivne. Kuigi minu jaoks need asjad olid suht obvious, sest ma olen nii palju sotsiaalmeedia kokku puutunud. Aga inimestele täiega meeldis, nii et karjääriplaanid. Hello! Miks sa taevas, kui kõik läheb fookusest välja igatahes? On kätte jõudnud pühapäev ja me lähme mu vanaema sünnipäeval sööma. Õppimine käib! See on mul poolik! Tere hommikust kõigele, oota mõtlen oma õuna eest ära. Igatahes on kätte jõudnud tudengipäevad ja ma literaali kuulen, kuidas see avatuutu nõues, ehk hommiku võimlemine. Aga muidu mul oli plaanis minna pannkoogi hommikule, aga me lähme nii varani ja ma proovi jõuan isegi avatuutudele näidata. Nii et let's go! Vau, rahva massid! Kõiki meid nimelisi ja toite ja jooka pakkavad siin erinevalt tarvitud tudengiorganisatsiooni. Palun vaadake seda järjekorda pannkokkidel. Ja siis vegan pannkokkidel on umbes veerand sellest. Ja vegan pannkokkid on väga head, on ju? Nii, ma olen siin oma kursaka sassiga ja me lähme kohe tiksule järele ja siis võtame tiksu ka pannkoogi hommikule. Oli lähedad lillad. Ma ei julge Heleni instasse minna, ta kirjutab mitu päev on jõulud enne jäänud. On jõulud, kas on countdown? Oma ka. Vaata päikese peal. Täna on ruumid siia pandud. Vaadake tühi auditoorium, meil sai just tund läbi. Ja also, tudengipäevad juba käivad, aga ma pole ikka veel vaatanud, mis üritustele ma väga minna tahan. Ma tean seda, et ma lähen laupäeval kindlasti sinna parkla peole. Aga eks me siis vaatame, mis siin vahepeal toimub. Vaadake, siin pannakse repasteerimise asja üles ja õhtul ma võtan teid juba sinna ka kaasa. Ma tulin praegu esimest korda pesu siia pesema. Ja mu kotisong läks katki. Raamatukogus pole me ammu olnud, aga me oleme ju õpipoisid, nii et siin me jälle oleme. Also, me käisime just mingit interviud annas turundusklubi jaoks, ei, futuläbi jaoks. Ma isegi ei tea, mille jaoks. Futuläbi jaoks. Igatahes, varsti näete meid telebusseris. Saime siis oma koosolekud tehtud ja õppimised õpitud ja nüüd me lähme
tudengipäevade üritust vaatama, repasteerimist. Me eelmine aasta osalesime ise ka seal, aga ma võin insertida klipid, kus meie osalesime. Me näeme välja, nagu oleme mingi kartuneid kõplama kuskile põlla peale. Joo, me mõtlesime, mida sulle meenutab, aga sa tahtsid see. Ma vlogin neid. Valmis! Jaa, nüüd me peame siit alla hüppama. Ma filmin, kuidas keegi hüppab seal ka. Ja see aasta lähme vaatame siis, kuidas teised seal kannatavad. Ei saa sa mitte kusagil vaja, mene sa välja panna kohe. Hello! Uvas sõdas vihma, nii et mu juuksed on mess. Ja siit Rimi kotikeses. Mu isa kõi meile kodua ja uuna. Anyway, ma teeme eks unboxingu siis. Ma hakkan siis mu hoovile. Mu hoov on see ettevõte, kes teeb kohanimedega pusasid ja särke. Igatahes ma hakkan siis neile sisu tootma. Ja siin kohe esimene Saaremaa pusa. Juhu! Ja siis siin on veel kaks pärnut ja üks tarku. Aga neid näete juba mu hoovi TikTokis varsti. Ma pidi pöörama veidelt. Jah. Nii, oleme jõudnud uude foneetikalaborisse. Siin oli keemikum ja siis oli vähe vett. Outfit check. Täna on siis see päev, kui Bobasse tuleb mu lemmik Boba müügile, banaani Boba. Ja viis esimest, kes minuga seal pilti teevad, saavad tasuta Boba. Nii et, let's go! Oh my god, vaadake seda paukuupilli. Apparently, seal on palju rahvast mind ootavas, nii et me teeme hoopis niimoodi, et ma peidan ennast ära ja siis nad peavad mind otsima siit terve vabanduskeskuse pealt. Ma peidan ennast juba bussi nüüd. Fun! Üks, kaks, kolm. Ahaa, see nakkava. Tervise sporti! Anyway, meil on nüüd Bobas käidud. Ja me lähme nüüd juustu ostma. Vegan juust on turuhoones soodukuga. Appi! Tere õhtust kõigile! On kätte jõudnud, mis päev täna on? Laupäev. Aga tegelikult on juba pühapäev. Aga me suundume järgmisele tudengipäevad üritusele parklapeole. Ja meil on siin sellised bängerid käivad praegu. Tarma, Pihna! Mis su nimi on? Sa tead, et
Tere hommikust, me lähme nüüd Tiksuga olümpia üritusele. Nii armas, et igal pool on õuna. Rannamaja õhtu. Ilusat aega, nii tantsides kui seltskonna mängimine.